Ilinniusiarfimmit førsteklassinut kalaallisut nukarlernut ilinniusiat saqqummiunnaqalerput. Tumi atorlugu atuartitsinerup saniatigut naatorsuutigineqarpoq ilinniartitsisut oqaatinik pinguatinik ingerlatsinnissaat. Kalaallit nunaanni ilisimatusarnermit paasisat ааllaavigalugit ilinniusiani naqinnerit ilinniagassat tulleriaarneqarsimapput. Tumi ilinniusiatamarmik iipoogimi takuneqarsinnaapput. Naqinnerit plakaatingukkat siulliuteriartigit. Naqinnerit plakaatingukkat inimi atuarfiusumi nivingariaannangorlugit suliarineqarsimapput. Plakaatit marlunnik assigiingitsunik sinaakkutitut qalipaateqarput. Nunguyortunik sinaakkutillit tassaapput kalaallit oqaasiini nipit atorneqartartut. Qasertunik sinaakkutillit tassaapput allamiut oqaasiini oqaasersianilu nipit atorneqartartut. Kalaallit oqaasiini naqinnerit atuuffii assiliartaliunneqartarput. Nipip atuuffia apeqqutaalluni naqinnerpineqartoq ааllaqqaataaniittuaannarneq ajorpoq. Taakkuasaniatigut kalaallit oqaasiini nipit immikkuullarissut erri illi assigisaallu aamma suliarineqarsimapput. Naqinnerit nipaasa ussersuutaat plakaatingukkat. Naqinnerit nipaasa ussersuutaat naqinnerit plakaatingorneqisulli aamma nivingariaannangorlugit suliarineqarsimapput. Ussersuut plakaatip saqqaani takuneqarsinnaavo. Muminganilu naqinnerpineqartoq takuneqarsinnaalluni. Plakaatit saniatigut naqinnerin nipaasa ussersuutaat aalasuliarineqarsimapput. Naqinnerit kalaallit oqaasiini atuuffii pingorfiilu pillugit ilinniartitsisunut quppersagaq nipit pingorfii suliarineqarsimavaq. Atuakkamin naqinnerit nipillu pingorfii itinerusumik ilinniartitsisumit atuarneqarsinnaapput. Atuakkani atuartut semmisassaanni siullertassaavo tumi atuartuuneq. Tumi atuartuuneq ukiaanerani atuangiffeqarnissap tungaanut ingerlanneqarnissaa innersuussutaavaq. Atuakkami atualerlaat atuartuunerpillugu ilinniartinneqassapput oqaloqatigineqassallutillu. Naqinnernu tikaarsaarnermi atuagarineqartussartassaavo tumi naqinnerit. Tumi naqinnerit ukiaanerani atuangiffeqararnerup kingorna ingerlanneqarnissaa naatorsuutigineqarpoq. Atuakkami atuartut naqinnerit ilusaat nipaat atuuffiilu paasisaqarfigissavaat katiterinnerlu ilinniarneqassalluni. Naqinnerit sammineqarnissaannut tungatillugu siunnersuutit assigiingitsut sammisassatut siunnersuutini kupiigassanilu atuarneqarsinnaapput. Atuakkamittaaq naqinnerit plakaatingukkat naqinnerit nipaasa ussersuutaat plakaatingukkat sammisaqarniarnermilu kupiigassat takuneqarsinnaapput. Kuperneqarsinnaasut tamarmik aamma USB iluaniipput. Atuakkat sammineqarnissaannut tumilu atorlugu atuartitsinissamut ilitsersuut tassaavoq tumi it. Atuartitsinermut ilitsersuummi tumi tamakkiisumik ilisaritinneqarpoq atuartitsinissamullu ilitsersuutit quppernermut ilitsersuusarserneqarsimallutik. Atuartitsinermut ilitsersuut USB taqarpoq. Eqqaaneqarersutullu plakaatit sammisassatullu siunnersuutiniittut kupiigassat anisinneqarsinnaapput kiisalu naqinnerin nipaasa ussersuutaat aalasuliat takuneqarsinnaallutik. Atuaqarsuartassaavoq førsteklassinut atuartunut atuffassissut. Innersuussutaavoq sapaatip akunneranut ataasiarluni atuaqarsuarmit atuffassisoqartarnissaa. Atuaqarsuaq angisuungorlugu suliarineqarsimavoq. Assiliartaa atuartunut takuneqarsinnaasungorlugu inissinneqassaa ilinniartitsisumullu sammisortaani oqaluttuallu sammineqarnissaanut siunnersuutit atuarneqarsinnaassaput.
Atuartut atuffaqissartinnissaannut atuagaqqat pingasut saqqummarsinneqarsimapпут. Atuagaqqat atorlugit atuartut namminneerlutik taanernik oqaatsinik oqaasaqatigiinnillu atuarsinnaalernissaat sungiusarneqassaa. Taakkuuppullu firstiklassimi kalaallisut atuartitsissutit tumimersut. Atorluarisigit. Ilinniisiat pillugit arlaannik oqaasissaqarussi apeqqutissaqarussiluunniit saaffiginneriaannaapusi.